Na ndi vhonnyi vho pilaho lufu nge vhaḽa nge sela mavhiḓa vha tshi khou renda Yesu vho ṱanzwiwa nga ngwana. Vha tshi dzhena kha Yerusalema ḽiswa vho ṱanzwiwa nga malofha a ngwana. Vha tshi dzhena kha Yerusalema ḽiswa vho ṱanzwiwa nga ngwana. Ndi vho konḓelelaho maṱhupho vha wana vhuawelo ha Yesu vha tshi khou renda Yesu vho ṱanzwiwa nga ngwana. Vha tshi dzhena kha Yerusalema ḽiswa vho ṱanzwiwa nga malofha a ngwana. Vha tshi dzhena kha Yerusalema ḽiswa vho ṱanzwiwa nga ngwana. Vho no ya fhethu hu takadzaho, vho no fhira lufu na maṱungu vha dzula vho takala vho ṱanzwiwa nga ngwana. Vha tshi dzhena kha Yerusalema ḽiswa vho ṱanzwiwa nga malofha a ngwana. Vha tshi dzhena kha Yerusalema ḽiswa vho ṱanzwiwa nga ngwana. Vha tshi dzhena kha Yerusalema. Fhaḽa fhethu he ra ri tshi bva hayani ra ri ri khou ḓa hone ro swika. Ri ḓo thoma hoyu mushumo wa mavhiḓani nga dzina ḽa Khotsi na ḽa Murwa na ḽa Muya Mukhethwa. Amen. Kha ri rabele. Murena, wo ḓivha dzhavhelo ḽashu kha mirafho na mirafho. Dzithavha dzi sathu bebya, shango na ḽinnḓa zwi sathu dzwalwa. Iwe u ḓivha Mudzimu tsha kale na kale na lini na lini. U litsha uri vhathu vha vhuyelele buseni, wa amba wa ri vhuyani he inwi vhana vha vhathu. Mudzimu washu wo ri funza nga ipfi ḽau, ra u ḓivha u Mudzimu wa vhutshilo, wa dovha hafhu wa vha Mudzimu muṋe wa lufu. Ndi zwine ngazwo masitsheloni haya fhano muḓini tshete ra ri Yehova, mishumo ya zwanḓa zwashu u i tonde ina, u tonde mishumo ya zwanḓa zwashu nga Kristo Yesu. Amen. Kha ri elelwe fulufhelo ḽa riṋe vhatendi nga ipfi ḽa Muṋe washu uri ri fhumudzwe ngao. Hafha ḽa kha Yohane ndima ya 5 verse 28 u swika 29 ho ṅwaliwa upfi: ni songo zwikanuka, ngauri hu ḓa tshikhathi tshine vhoṱhe vha re zwaloni vha ḓo pfa ipfi ḽawe ngatsho. Hu ḓo bvelela vho itaho zwivhuya vha vutshela u tshila tshoṱhe, hone vho itaho zwivhi vha ḓo vutshelwa u haṱulwa. Fhaḽa kha Yohane ndima ya 11 25 u swika 26 hupfi: Yesu a amba nae a ri, u vuwa na vhutshilo ndi nṋe, a ntendaho u ḓo tshila naho a tshi fa, huno a tshilaho a tshi ntenda ha nga fi na lini na lini. Eneo mafhungo wa tenda na? Kha Vhakorinta ya u thoma ndima ndi ya 15 u thoma kha ndima na ṱhukhu ya 42 u swika 47 ra ṱuwa ra vhala na 57 ho ṅwaliwa upfi: u vuwa vhafu ho ralovho, hu zwaliwa zwi sinaho ha vuswa zwi sa sini, hu zwaliwa zwi nyadzeaho hu vuswa zwa vhugala, hu zwaliwa zwine zwa shaya nungo hu vuswa zwa maanḓa, hu zwaliwa muvhili wa zwi femaho hu vuswa muvhili wa zwa muya, hu na muvhili wa zwi femaho ha vha na muvhili wa zwa muya. Na u ṅwalwa hopfi: muthu wa u thoma Adamu o vha mufemo a tshilaho, Adamu wa u khunyeledza o vha muya u ṋeaho vhutshilo. Huno zwo thomaho a si zwa muya, ndi zwa mufemo, ha kona u ḓa zwithu zwa muya, ha kona u ḓa zwa muya. Muthu wa u thoma u bva fhasi mafuni, muthu wa vhuvhili u bva ṱaḓulu. Mudzimu nga a livhuwiwe ane a ri ṋea gundo nga Murena washu Yesu Kristo. Amen. Ri ḓo humbela vha ri tsitsela vhulalo vha tshi khou ri fha luimbo. Tanziwa ngangwana nandibonyi bopila holufu ngebala ngesela mabida Korenda Yesu Botanziwa ngangwana Bachijena ka Yerusalema liswa Botanziwa ngamaropa angwana bachijena ka Yerusalema liswa Botanziwa ngangwana Ndibokonde ela homatupo bawana boawe. Nge. Muṋe washu a vhusaho vhutshilo na lufu a zwi funa. U vhidza vhothivhelaeli Violent Siala. Ri vha kumedza zwanḓani zwa Mudzimu. Ri vhulunga mutumbu wavho tshaloni. Mavu kha mavu, miora kha miora, buse kha buse. Mudzimu Khotsi o sikaho, Mudzimu Murwa o phulusaho, Mudzimu Muya Mukhethwa o khethaho, a u linde vhuaweloni u swika ḓuvha ḽa u vutshela vhutshiloni vhu sa fheliho. Amen. Wo bva mavuni, u ḓo vhuyelela mavuni. Muṋe washu Yesu Kristo muphulusi wau u ḓo u vusa vhafuni nga ḓuvha ḽa vhufhelo. Amen. A vha ri itele dzinyimbo, a vha vhandathe kha vha tshi khou isa phanḓa na u shuma. Tshifhambano tshavhuḓi vhuyo huṅwe tsivhuḓi nṋe ndo khathutshelwaho nṋe ndo lamulelwaho vhuyo huṅwe tsivhuḓi tshifhambano tshavhuḓi thavhani ya Golgotha upfi ṅwananga iḓa u muxeli humavho u musai pfumavho e muhoṱa u tshi fa iḓa u fhole henefha huno nṋe tshisiwana ndi kha ḓi ḓo lingana ndi wa tshikhaṱanzea ndi na nḓala nkanzea tsuleha ndi awele ndadze nṋe ndi eḓele Golgotha ho rulwaho zwivhi zwi ri vhavhaho ho faho o ntshidzaho hu tshidzwaho vha faho vhuyo huṅwe tsivhuḓi tshifhambano tshavhuḓi. We were foreigners in relation to Israel. We were foreign to be born again. We were strangers in relation to God the Creator. But now we are the sons of God. We were foreigners in relation to Israel. We were foreign to be born again. We were strangers in relation to God the Creator. But now we the sons of God. But now, we are no more. We are no more strangers and foreigners, and foreigners. We were born by grace, by faith. We are the temple of the Lord. We are the heirs. We are the sons of God. But now, we are no more. We are no more strangers and foreigners, and foreigners. We were born by grace, by faith. Oh, we are the temple of the Lord. We are the heirs. We are the sons of God. Ndohulelwa uyo jena ndoni yako siyanga ngetadoro amorena oya ombelu yanga zashangoni ziasina zonetisa ziadina ndohulelwa enengei ndohulelwa enengei ndohulelwa ndiatuwa ngavendina mapapa ndovandichi ndotakuwa nesimbone nepa nditadolo adzitava ndonosvika ndonokava kalatsiyo nenengei kalatsiyo nenengei ndohulelwa niyojena hayani honakao ndoambadzo nguvochena ndinavaimberao Yesu wearianyisa Yesu nevo udonyisa unakao enengei unakao enengei Uchilo hanga ndiwe lufu bindulanga ndinambatela iwe muhanyisi wanga ndituwa ndotakala Sina lekonani no chizwani do chira gaiwe wada ori fure. Mbilu yanga ipfa u tshi rabela, wa sa sedza wa ḓipfa u ḓo vha u xela. Vuwa thanya, vhanzhi vho godima, vha tshi ri ro ima. Vuwa mbilu yanga, shusha khofhe dzoṱhe, thanya ngesina ḽanga ḽa ndalela hoṱhe. Ima, fara, pfuma u ḓilwele, u ḓirabelele, thanya wo u sedzese shango ḽi tshi kunga, lamba ḽi si u ise hune ḽa u hunga. Henefho ḓivhavho maanḓa milingoni a dzi thabeloni, thanya u ḓisedzevho swina ḽi mbiluni, tshikha dza vha henefho Yesu a zwi funi. Wa bva fha u ḓo fa, mbilu yo rindila, yo pambuwa nḓila. Thanya u rabele, Yesu ha laṱedzi, ḓilwele u pa. Ri khou livhuwa avha vha Undertaker vha ri vha tshi khou isa phanḓa na u fhedzisa, riṋe ri ḓo vha ri khou isa phanḓa na mushumo. Zwa zwino ri ḓo humbela vhaḓuhulu vha ḓa vha ri vhetshela maluvha nga ngeno phanḓa. Vhaḓuhulu vha ḓe vha ri vhetshele maluvha ngeno phanḓa. Ri tshi khou isa phanḓa na lwo luimbo lu songo tou lapfesa, ri ḓo vha ri tshi khou humbela vhone Mukongwe vha tshi khou ḓo ri itela ndivhuwo na nḓivhadzo. Vhone Mukongwe, ndivhuwo na nḓivhadzo. Hai, vho no swika. Ndo livhuwa mutshimbidza mushumo vha no khou ri ranga phanḓa kha hetshi tshiteṅwa hetshi na hoyu mushumo mungafha muhulwane. Nṋe ndo imaho hafha ndo imela zwiteṅwa zwivhili zwine nga u ṱhonifha nyimele ndi ḓo edzisa vhukuma kuma u zwi pfufhifhadza. Tsha u thoma ndi khou tama u pfukisa ndivhuwo dzi bvaho kha vha muṱa. Muṱa u khou tama u livhuwa tshumisano ye ya vha hone nga u angaredza u bva tshe hoyu mushumo wa thoma. Ro zwi vhona miṱa heyi mivhili i tshi tikana na mashaka, mushumo wa tshimbila zwavhuḓi, hu na pfano na u shumisana u vhuya u swika tshifhinga hetshi tsha ḓuvha ḽa ṋamusi. Ri khou ri kha zwi ḓirali, ndi zwone zwine muṋe washu a zwi tama. Ri khou zwi vhona he ra ima hone uri ro ima fhethu he muṱa na vhana na mashaka vha sumbedza vhukuma kuma lufuno nga u itela mubebi wavho tshihumbudzi, fhethu hune ra ḓo ḓa ra ri mme yashu, makhulu washu vho awela hafha. Hezwi zwi sumbedza uri ho vha na tshumisano khulwane ye ya vha hone vhukati ha muṱa hoyu na vhana. Muṅwe mutshimbidza muṅwe we a livhuwa mulovha o amba maṅwe maipfi e a nkwama vhukuma, a tshi ri muṅwe muṱhannga o soko khakha a wanala o no amba a ri hezwi zwe zwa itiwa na nga nḓila ya zwa tshimbidzisa zwone ndi funa ngavhe o vha e nṋe. Vhana na maḓulu vha hasiala a ri pfi ri tshi vhuya ra mona mona u amba uri no itela mme yaṋu, mubebi waṋu, tshihumbudzi tshavhuḓi vhukuma. Ri khou ni livhuwa, Mudzimu a ni farise na mishumoni ya vhoiwe, kha ni andisele zwoṱhe zwi ni nakele. Mulaedza wa vhuvhili u bva thavhani. Hafha he ra ima hone ro ima mavuni a Hatakalani. Zwino nga ṱhonifho khulwane kha vhandendele vha ntike ri luvhe ri sathu pfukisa milaedza u no bva thavhani. Kha ri luvhe kha khame mvela ngwene ya shango. Mulaedza une wa bva thavhani ndi ḓo tou vhala uri ri pfufhifhadze. Wone wo ima nga nḓila i tevhelelaho. Hu pfi muṱa wa Hatakalani uri wo kwamea zwinzhi ngauri avha vhe ra dzula ngavho ṋamusi vha wela kha dzithikho dza musanda vho takalani. Hoyu muṱa wa ha Mulaudzi fhano Mukula u ḓivhelwa pfunzo, ngeno hoyu muṱa wa ha Siala ri tshi u ḓivhela zwa mabindu. Ndi zwa vhukuma riṋe ro aluwa ri tshi ḽa ṋama, butshara ya u thoma hafha Mukula ndi ya ha Siala, na zwithu zwinzhi zwa mabindu zwo vha zwi tshi tshimbidzwa nga hoyu muṱa wa ha Siala. Zwino vha isa phanḓa thavha vha ri havha vho Violet a ro ngo vhuya ra wana vho ḓiswa musanda na mukalaha wavho hu na zwo khakheaho. Zwi amba uri a vho ngo rengisa ṱhoho musanda, vho tou ita zwe thavha ya vha i tshi zwi funa nga mirafho nga mirafho. Vha ri zwi amba uri a vho ngo remisa ṱhoho musanda, vho tou tika thavha u swika kha murafho wa vha musanda vho Mpfureni, vha musanda vho Mpfuneni, I'm sorry, vho Robert vha musanda vho Mpfuneni, havha vho Robert Siala na vho Livhuwani Phophi. Ri khou vha humbela u thusa vhana havha uri vha songo hangwa nḓila ya u ḓa musanda, vha ḓisa phanḓa na u tika thavha ya Mukula. Musanda vho Mpfuneni vha ri u ṱuwa ha vho Violet zwi a vha vhaisa, fhedzi a huna zwine vha nga ita. Maḓi a tevhuwa o tevhuwa. Maipfi haya e nda vha ndi khou a vhala a bva kha Vhavenḓa vho Victor Takalani, vho rumiwa nga musanda vhone vhaṋe vho Mpfuneni. Ndi tshi fhedzisa ndi khou tama uri muṱa u khou vha humbela uri musi ri tshi fhambana hafha ri tshi balangana, vha ri kha ri dovhe hafhu ri ḓi humela haningei he ra takuwa ri hone ri tshi ḓa hafhano zwirabani. Tsha ndeme tsha u fhedzisa ndi tsha uri ri khou ṱuṱuwedza vhathu uri ri songo hangwa mulanga wa muvhuso. Kha ri tevhedze maga oṱhe e a vhewa uri ri thivhele dwadze heḽi ḽo ri tibaho. Kha ri ite zwoṱhe zwi fanelaho, ri ṱambe zwanḓa, ri time ho teaho tshikhala, zwoṱhe zwe muvhuso wa ri laedza kha ri zwi tevhedze, zwi ḓo ri tsireledza. Nga hayo maipfi maṱukuṱuku, mutshimbidza mushumo ndi khou livhuwa. Ro livhuwa vhone Mukwangwa. Ndi khou tama u sikiṱedza khumbelo vhone Mukwangwa ye vha i ṋea vha vharathu vhanga. Ndi khou i swikisa ngauri hei ya konḓa, ende ndi khou ni filela vharathu vhanga. Hu pfi nḓila yo gonya musanda a i tsuke. Ri songo ri ri ya ngei vho Thohoyandou, vho Pretoria, vho Johannesburg, ri tshi vhuya ra ngo u ya musanda. Ndi khou ḽi tsikeledza ndi ri i songo mela tshene, kha i tsuke. Hone heḽi fhungo ḽi a konḓa, vha vhona vha tshi ṱudza, ndi vharathu vhanga ndi khou vha filela. Zwi tou konḓa hezwi zwithu, zwi khou balela na riṋe vhakomana vhavho. Mara nḓila kha i tsuke i tshi ya musanda. Ndi khou livhuwa na nṋe tshitshavha hetshi tshi songo nkonḓisela u vha ḓiraiva kha mushumo hoyu. Zwo ndelutshela nga tshumisano yavho. Zwino kha ri ri tshi yo khunyeledza hoyu mushumo, ri ṱanganelane roṱhe nga u rabela thabelo ye Murena washu Yesu Kristo a funza vhafunziwa vhawe musi e fhano shangoni. A ri ni tshi rabela ni ambe ni ri: Khotsi ashu wa ṱaḓulu,